xav kom tsis raug dag nyob rau saum online, koj yuav tsum focus yam no nyob rau saum online, koj thiaj li yuav tsis raug dag. Yam no es nws ho yog dab tsi? Kev kawm uas hnub no peb mus yuav khoom nyob rau saum online, rau qhov peb cov me nyuam Hmoob nws ho raug dag vim hais tias nws tsis focus yam no nyob rau saum online, nws pais focus ib yam lawm na, nws focus tsis ncaj lawm es nws thiaj li raug dag. Yam uas kuv kom hnub no kuv los qhia rau koj mus focus nyob rau saum online, yog hnub no xav kom koj mus yuav khoom nyob rau saum online lawm es koj xob mus saib yam khoom koj xav tau ntawd. Koj yuav tsum tau mus saib tus tib neeg muaj yam khoom koj xav tau ntawd. Koj xav kom koj mus yuav khoom tsis raug dag, koj xob mus saib khoom, koj yuav tsum mus saib tib neeg xwb. Mus saib tib neeg xwb, mus saib tus tib neeg muaj yam khoom ntawd seb nws puas yog neeg dag. Yog xav kom tsis raug dag, mus yuav khoom nyob rau saum nco ntsoov xob focus rau yam khoom thiab tus nqe, yuav tsum focus rau tus tib neeg. Es ntawm no kuv yog Xeem